Wel, da ni wedi symud draw at y Gwartheg Ayrshire. O, rhain yn niferus iawn yr Alban Stalwm, ond maen nhw'n ôl yn y wlad yma. Gen i mae gŵr sydd yn dosbarthu ac yn clasiffeio Gwartheg bob dydd o'r flwyddyn. Mary James, Mary, pen gawsau ni'n galw e, ond un o brif clasiffeio'r sef o'n i'n. A ddim y clasiffeio'r Ayrshire, wrth gwrs, Mary, ond biwch dda yw biwch dda, dwi. Biwch dda, dy pwy bryd yw i de. Na ti. Wedyn, gewn ni olwg ar hyn, dyma'r dosbarth dan ni fan hyn. Mae'r beirniad ni'n dod o Michael Broadley, Bruncliffe Farm, Hartington, Buxton, Swydd Derby. Ac o'n blaen ni mae'r dosbarth i ddichod mewn lladd llawn tair sy'n yn y dosbarth. Ond mae'r Ayrshire sy'n cael ei nabod am y Gwartheg a cadeirydd da. O maen nhw wedi bod eriod da i cadeirydd da, mae tair biwch dda maen hyn. Dwy gyda Teigr Williams o lawr Hwlffordd, Camros. Maen nhw wedi bod yn dangos ma ysbryddoedd. Tad Philip Williams dim ond wedi gorffen fel llywydd y gymdeithas. Y mis mai diwetha wedi bod am blwyddyn fel llywydd. Ac un wedyn gyda Blaise Tomlinson o Swydd Leicester. Blaise gyda yn un o'r sgorau yn y wlad dwi'n credu ar hyn o bryd. So mae tair biwch dda nawr yn y dosbarth hyn ac yn dod o dwy o'r sgorau o'r Ayrshire dwi'n credu yn y wlad i gyd. Ti'n bod, maen nhw wedi bod ar yr Ayrshire mwyn cael chydig bach o awch yn nhw fel Gwartheg Godrog a ti bach fwy o faint. Maen nhw wedi bod yn defnyddio'r Holstein goch yn nhw efo'r short horns ar Ayrshire. Odi, cad un o'r rhai blynyddoedd, oedd yna eisiau mwy o lath yn yr Ayrshire. Fe Ayrshire wedi mynd braidd yn hen ffasiwn felly, a dim digon o lath. A maen nhw wedi bod yn bwyso y teirw coch yma o America llawer o wledydd eraill. Ond nawr dwi'n credu maen nhw fel cymdeithas moyn mynd nôl tym bach i frido nhw mwy pyr na o nhw. O stamp yr Holstein, mor grif, oedd y tri bryd yn debyg iawn i gilydd, nhw? Oedd, yn debyg iawn. Yn debyg iawn. Rwy'n cofio gweld tair biwch un wythnos, un Ayrshire, un Holstein a un short on, mas o'r un tarw. Ie. Ond mae'r rhaid cael a nifel heddi i be mae'r cwsmer isau a mae'r Holstein wedi dod yn fel dominator fydd yr Sais yn gwneud yn dyfa y teip a llath yn diwech maen nhw. A oedd e'n beth doeth ydy, mae'r bridwyr mae'n goffo newid, mae'n wir. Odi, ond ti'n bod mae'r brids eraill maen nhw'n cadw fynd. Mae lot o bobl, maen nhw am rhywbeth wahanol. Ac rwy'n credu un o'n jobs ni fel dosbarthwyr, ti'n bod yw dewis y rhai gorau allan o bob bryd. Fod na ddewis i ffermwyr. Mae'n rhaid i ffermwyr gael dewis. Wel, i chi siŵr o fod clasiffeir, dwi'n gwybod, dwi'n cofio pan o'n i mewn Frisians a dwi'n meddwl mae'r peth gorau sydd wedi digwydd i bob bryd yw bod ni'n clasiffeir Gwartheg yma, yn wedig o gyfer a dewis teirw, ynddo fe, i ddefnyddio. Ond i chi'n clasiffeio bron bob dydd o'r blwyddyn? Wel, dwi'n mynd ei gwmwyd a o'n i dau. Na, ti'n bennaeth nawr. Mae 15 yn ei wrthi. A ti'n bod, ni'n neud ni wedi mor belled gan ni'n neud 2,000 yn fwy o wartheg na wnaethon ni llynedd. Ac ti'n bod, dyw y diwydiant llath ddim gystal a diref e fod. Ond na, mae bobl yn cadw, ti'n bod, dosbarthu. Ac oherwydd mae'n un ffordd o wella'r wiches. Mae'n rhywbeth wyt ti'n gallu dewis y gwendidau a'r bethau gorau allan o'r Gwartheg. A mae'r Ayrshire pan fydd yn mewn llath mai orau, ynddo fe? Mewn llath mai orau. Mae'r fiwch gynta, mae cadair arbennig o ddadau. Mae'n edrych yn fiwch ifanc iawn. Ac corff golewdau. A di dosbarth dda fyna. Wel iawn, Eirig, mae gewn ni adael i fyna, wan yn munud, i weld i lewn i nesaf.